Don't get struck out by negativity, but hit a home run on it oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 103:5 zaang, Psalm chapter 103, verse 5 oc. Mbuo gorngv, Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie zuqc nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv henv nor oc, domh jaangv nor henv oc, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv, bun ninh lunx daaih, henv daaih oc, yiem ninh nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv goux longx ninh oc, goux longx ninh. We go through life holding things that are weighing us down oc. Things like guilt, worry, and doubt oc. Mbuo nyei maengc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei maengc, yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei ziangh hoc, yietc hlaax nyeic jiex yietc hlaax nyeic ziangh hoc, mbuo kungx maaih mv yaauc nyei jauv daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, baeng jienv mbuo njiec, bun mbuo nyiex jienv norm jui-hniev gau, zoux bun mbuo kouv gau oc, zoux bun mbuo kouv gau, zoux bun mbuo maiv qaqv oc. Mv deix dongh mv yaauc nyei jauv naaic bun mbuo gorngv maiv gauh guilt oc, mbuo hnamv nzuonx nyei jauv fai mbuo gamh nziex, mbuo gamh nziex nyei jauv fai oc, worry fai doubt fai mbuo hnamv zaqc nyei jauv fai mbuo ganh mangc taux mbuo zaah taux mbuo nyei maengc, o, mbuo ganh mv maaih confidence mbuo nyei maengc fai oc. Dongh mv deix jauv naaiv maaih camv nyungc jauv daaih zoux bun mbuo kouv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei haaix zanc haaix zanc haiz hniev jienv, mbuo nyei hnyouv haaix zanc haiz hniev jienv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zoux nyei haiz maiv maaih qaqv, maiv maaih zoux yiem mbuo nyei maengc oc. When we allow guilt, worry, and doubt come into our life, it is not only weighing us down, but it will also take up the space for the good thing that should be there. Gorngv mbuo nyei maengc mbuo bun mv deix, okay, bun mv deix mv yaauc nyei jauv daaih bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei jui oc, bieqc taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Dongh mbuo nzauh nyei jauv fai ni, mbuo ga'naanh nyei jauv fai ni, mbuo suppose zoux dorngc nyei jauv fai ni, guilt wuov oc, mbuo hnamv nzuonx nyei jauv fai ni, mbuo gamh nziex nyei jauv fai mbuo maiv lamh kaux nyei jauv fai ni, bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mv ninh se gorngv kungx dorh jienv mbuo, baeng jienv mbuo njiec hnangv, bun mbuo nyei maengc kouv jienv njiec hnangv, mv zeiz. Mv baac ninh zorqv nqoi norm space oc, zorqv nqoi norm qongx hnangv mbuo nyei jui nor, longc hnoi mbuo mingh gaeqv maeqc wuov oc, mingh gaeqv, mingh maeqv maeqc fai mingh nyiex maeqc ziangh hoc oc, mv gunv mbuo gaeqv haaix nyungc baac mbuo nyei jui mbuo dapv jienv. Mv gorngv mbuo kungx zorqv dongh, kungx mingh gaeqv dongh maeqc huv deix wuov oc, dungx mingh nzaeng nyanc maeqv liuz deix kungx zorqv dapv jui, dapv jui zorqv deix dapv jui naaic, mbuo nyei jui daaih buangv buangv jienv mingh oc, kungx maaih mv yaauc mv yaauc buangv jienv mingh aqv. Gorngv mbuo zorqv, kungx zorqv deix mv yaauc jauv daaih dapv jienv mbuo jui, dapv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei space zoqc jienv njiec ni oc. Mbuo nyei lamz, mbuo nyei jui naaic hepc jienv njiec ni, zoqc jienv njiec ni. Mv maaih yaauc nyei jauv haih dapv duqv bieqc mbuo nyei jui ni oc. Mv maaih gorngv maaih space ni oc. It take up the space oc. Take up nyei dorngx duqv horpc, mbuo duqv nyei dorngx, mbuo horpc duqv maaih njien-youh nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc naaiv, ninh mbengx cuotv naaic, mbengx cuotv mingh, nzaeng mbuo nyei dorngx mingh oc. Our life is like a basket that God created to be filled with happiness, joy, peace, and confidence. Mbuo nyei maengc hnangv jangx gorngv hnangv mbuo nyei hnangv jui nor, yietc norm jui mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv mienh, mbuo duqv nyiex ziex norm jui nyei. Naaiv norm jui Tin-Hungh bun mbuo naaiv oc, bun mbuo naaiv mbuo nyiex norm jui naaiv. Tin-Hungh oc bun mbuo maaih norm jui dapv jienv maaih njien-youh nyei hnangv, maaih baengh orn nyei hnangv, maaih lamh kaux nyei, maaih lamh hnamv nyei hnangv, dapv jienv norm jui oc. Ninh dapv nyei fuqv dapv yietc norm jui bun mbuo hnangv oc. Ninh dapv buangv dapv ningx nzengc, mietc nzengc oc, mietc nzengc oc, mietc nzengc dapv jienv norm jui bun mbuo hnangv. Mv baac maaih ziangh hoc oc, when we allow negativity in, it will push out all the good things that God has pushed in our basket, in our life. Gorngv mbuo koi nqoi mbuo nyei oc, koi nqoi ziangh hoc, bun deix negativity naaiv, dongh mv yaauc nyei jauv naaiv, haih bieqc taux mbuo nyei jui. Mbuo daaih bun ninh mbengx jienv, mbengx jienv, baetv jienv, baetv jienv oc, baetv jienv, baetv jienv longx nyei jauv cuotv jienv mingh. Mbuo nyei jui hepc hepc jienv mingh, faix faix jienv mingh, buangv buangv jienv mingh oc. Mbuo nyei jui longx nyei jauv, Tin-Hungh dongh ninh mbenc ziangx oix bun mbuo nyei jauv naaiv, mbuo maiv dorngx dapv deix jauv, weic zuqc mbuo ganh zorqv mv deix mv yaauc nyei jauv zanc-zanc gunv jienv mbuo nyei, gunv jienv mbuo nyei maengc, zorqv daaih dapv jienv mbuo nyei jui. When we empty out the negative in our life, God will fill our life with good things. No matter what kind of situation we are facing or we will be into, we will have peace. We will find peace if we empty all the negative thing in our life. Hnangv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc hnyouv mbuo, zoux mbuo maengc kouv, zoux mbuo maengc maiv lamh kaux, hnyouv namx fai ni. Gorngv mbuo zorqv nqoi mv deix zuqc zorqv nqoi mv deix cuotv nzengc mingh, Zorqv gorn daaih cuotv daaih bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zorqv longx nyei daaih dapv jienv mbuo nyei maengc, zorqv longx nyei daaih dapv jienv mbuo nyei zuiz. Mv gunv zuqc mbuo buangh zuqc hnyouv sic yiem mbuo nyei maengc, ih zanc buangh zuqc fai ni, fai mbuo haih buangh zuqc nyei yiem wuov ndaangc fai ni, mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv jauv, hnyouv ga'naaiv nyei jauv mbuo haiz zoux bun mbuo haiz nyei mangc, o, mbuo zungv jiex mingh fai, mbuo haiz nyei kouv fai oc. Mv baac mbuo haih maaih peace, mbuo nyei hnyouv haih maaih baengh orn, mbuo nyei hnyouv maaih longc kaux, mbuo nyei hnyouv haih maaih njien-youh. Hnangv gorngv mbuo zorqv nqoi mbuo empty the negative naaiv oc, cuotv mbuo nyei maengc, dongh mv yangh jauv cuotv mbuo nyei maengc, mv bun ninh mbuo daaih gunv taux yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv jauv, ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei maiv longc kaux ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh ninh bun mbuo nyei hnyouv suonc daaih. Ninh bun mbuo nyei hnyouv haih maaih hnamv duqv tongx daaih. Ninh bun mbuo nyei hnyouv haih maaih longc kaux daaih yiem mbuo nyei maengc oc. When we find ourselves not enjoying life, that is when negativity has come in. We have allowed negativity come into our basket. Hnangv gorngv taux maaih ziangh hoc buatc mbuo nyei maengc, mbuo zaah taux mbuo maengc, maaih ziangh hoc mbuo zueiz jienv biauv, mbuo maiv mueic liouc njiec ndau. Maaih ziangh hoc mbuo yiem biauv, mbuo maaih qiex jiez yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo yiem biauv, mbuo maaih guaix nyei hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv, guaix Tin-Hungh nyei hnyouv mbuo nyei hnyouv. Norm ziangh hoc naaiv mbuo jangx taux, mbuo hnamv taux, mbuo zaah gaax, mbuo mv zeiz bun deix mv yangh nyei jauv, mv deix negative nyei jauv daaih gunv jienv mbuo nyei maengc aqv, bieqc mbuo nyei maengc aqv oc. Mbuo mv zeiz bun deix negativity naaiv, dongh jangx deix jauv mbuo hnamv, o, bun deix jauv naaiv bieqc taux mbuo nyei juiv mi'aqv, bieqc taux mbuo nyei container mi'aqv, bieqc taux mbuo buoz-nziuv mi'aqv, bieqc taux mbuo nyei life mi'aqv. Dongh mbuo yie buangh mv deix jauv naaiv, mbuo zuqc buangh mv deix jauv zuqc bun mbuo kouv naaiv, weic zuqc mbuo bun mv deix negativity bieqc mbuo nyei maengc. We worry about our kids, family, finances, our health. We stress out, we get stressed out, or depressed at life. Bitterness, we may be mad at someone. Someone has done wrong to us. All we do is just sit there and be bitter about it. Or guilt. We're living in that mistake, that little mistake that we have made. We can constantly living in that mistake. We're always constantly feeling guilt about it, or jealousy. We constantly jealous about people having a better life than us. They have bigger home, better car. Mbuo norm, mbuo nyei, mbuo nyei biauv oc, mbuo dorh mv deix yaac jauv bun biouv bieqc nor, mbuo nzauh taux mbuo fu'jueiv, ninh mbuo mv muangx waac fai ni, fai ninh mbuo muangx waac fai ni, ninh mbuo doqc liuz sou fai ni, mingh kauv liuz dorngh, mingh doqc liuz college fai ni, yaac nzauh heix ninh mbuo maiv gong zoux fai ni. Mbuo nzauh heix taux mbuo hmuangv doic, nzauh heix taux mbuo hmuangv doic, mbuo hmuangv doic mv mueiz fai ni, fai zinh nyaanh nyei jauv fai ni, fai mbuo ganh buonv-sin nyei baengc fai ni oc, mbuo dorh mv deix negative nyei jauv naaiv, mv deix hnamv camv nyei jauv naaiv gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Liuz zoux bun mbuo hnangv, zoux mbuo all stress out, zoux mbuo kouv oc, maiv noic, maiv lamh kaux, depressed oc, maiv lamh hnamv, mau yiem mbuo nyei maengc, kungx mau yiem mbuo nyei maengc, kungx zaah taux naaiv. Fai mbuo deix baav mbuo caux zuqc haaix dauh mbuo mienh caux mbuoqc gorngv waac dorngc mbuo fai ni, mbuo yaac caux mbuoqc gorngv waac dorngc mienh fai ni, mienh mv guangc mbuo mbuo ni oc, mbuo haaix zanc qiex jiez jienv mienh oc, mienh zoux doqc mbuo fai ni, mienh mangc faix mbuo fai ni, mienh mangc aiv mbuo ni, mbuo kungx zorqv deix daaih zaah jienv nyei jienv mbuo maengc, zorqv deix dapv jienv mbuo jui gu'nyuoz, mbuo haaix zanc hnamv, o, mv horpc, mv horpc, maaih im nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Fai nzunc baav mbuo caux mbuoqc zoux dorngc nyungc ni, faix yietc nyungc oc, mbuo caux mbuoqc zoux dorngc yietc nyungc ga'naaiv hnangv, mv baac mbuo zanc-zanc zaah jienv, o, yie mv puix, yie mv horpc, yie zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, yie nyei maengc gengh mv benx, yie gengh waaic haic. We always constantly living in that mistake oc. Tin-Hungh ninh mv oix mbuo ziangh yiem naaiv norm mistake nyei, okay? Ninh njiec daaih ninh guangc mbuo. Ninh njiec daaih ninh bun mbuo hiuv gorngv ninh, mbuo lorz ninh, mbuo tov ninh guangc mbuo, ninh za'gengh guangc mbuo. Hnangv nor mbuo mv zuqc zanc-zanc ninh yiem zueiz jienv naaic norm mistake nyei, zoux bun mbuo kouv yietc liuz mv zeiz hnangv. Fai maaih deix baav mbuo zueiz jienv ndau, mbuo jealous oc, mbuo hanc nyei jauv ni, mbuo mueic jieqv fai ni, mbuo mbuoqc duqv fai ni, zoux nyungc yie sienx meih Ziouv, yie kaux meih, mv baac mv dauh mienh ninh nyei maengc gauh longx yie, ninh maaih biauv gauh longx yie, ninh niouv luv gauh yaauc yie oc, zoux nyungc ninh nyei gong gauh longx yie, zoux nyungc oc. Mv baac mbuo zaah mangc oc, fai mbuo mv maaih gaengh maaih boyfriend girlfriend nyei mienh fai ni, mbuo mingh mangc, o, zoux nyungc dauh yie oix ganh dauh sieqv, yaac yie sienx mv duqv ninh daaih zoux ninh girlfriend. Fai yie oix ganh dauh dorn, yie yaac sienx mv duqv ninh daaih zoux ninh boyfriend oc. Mbuo kungx hnamv deix jauv, mbuo jauv se mbuo mbuoqc duqv jauv. Mv baac mbuo hnamv, okay, hnangv gorngv norm gong fai ni, mv dauh sieqv fai ni, mv dauh dorn fai ni, mbuo hnamv gorn ninh mbuo, mbuo oix gorn ninh mbuo, mv baac mbuo mv duqv ninh mbuo daaih benx mbuo nyei sai-doic, mv duqv ninh mbuo daaih benx mbuo nyei girlfriend, mv duqv norm gong naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh buatc mv dauh sieqv dorn fai mv dauh jangc dorn naaiv yaac mv gauh longx bun meih, yaac mv gauh longx bun mbuo. Mv norm gong naaiv yaac mv gauh longx bun meih. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei gauh longx jiex bun mbuo. gauh nzueic gauh longx jiex nyei sieqv bun mbuo, gauh nzueic gauh longx jiex nyei jangc dorn bun mbuo, gauh longx jiex nyei gong bun mbuo oc, bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc dorh mv deix jauv daaih la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, dorh mv deix jauv mv yaac jauv bieqc taux mbuo nyei jui, bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei hnyouv oc. When we allow all of this negativity into our basket, worriness, stress, depression, bitterness, guilt, jealousy, it will take the place or the space that's supposed to be filled with good things oc. Dongh jangx mbuo gorngv jiex daaih nyei mv deix naaiv, mbuo zorqv mv deix daaih dapv buangv nzengc mbuo jui naaiv, mbuo jui buangv nzengc mbuo nyei oc. Mbuo jui buangv nzengc mbuo nyei, ninh take all the space mbuo ni oc. Ninh zorqv ninh zueiz jienv norm dorngx ni, zueiz jienv norm dorngx, an jienv norm dorngx aqv. Tin-Hungh nyei fuqv, ninh mbenc ziangx nyei fuqv, ninh oix bun mbuo, ninh gaeqv longx haic fuqv dapv njiec mbuo jui wuov, ninh dapv haaix, ninh lorngx haaix, ninh nanv haaix, mbuo mv haih duqv. Mbuo zorqv mv deix an buangv nzengc mbuo jui, mbuo mv haih duqv. Mbuo mv dungx zorqv mv deix daaih dapv mbuo nyei jui, mbuo zuqc zorqv cuotv ninh, zorqv cuotv ninh. No wonder why we don't have peace, joy, happiness, confidence and love in our life, because mbuo zorqv all the negative daaih dapv buangv nzengc. No wonder why oc. Mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo gorngv mbuo, mbuo depressed nyei oc, mbuo mv duqv naaiv mv duqv naaiv zoux nyungc oc, mv haih haaix nor mbuo mv happy zoux nyungc oc, mbuo mv maaih confidence yiem mbuo nyei maengc zoux nyungc, mbuo zoux nyungc mbuo mv bungx laangc zoux nyungc oc, weic zuqc mbuo zorqv the worry nyei jauv, zorqv all the negative in our life. How are we gonna have confidence in our life? How are we gonna make that decision in our life? How are we gonna find joy and peace in our life? Mbuo zorqv all the negative yiem mbuo nyei naaic, gunv jienv mbuo nyei nqorngv-famv. Naaiv nor ziangh hoc yiem jienv mbuo nqorngv-famv, yiem jienv mbuo hnyouv naaic, huangx jienv mbuo naaic, mbuo mv haih maaih baengh orn, mbuo mv haih maaih njien-youh oc. The Bible tell us, give no place for the enemy. Mbuo hiuv duqv mbuo buatc Ging-Sou mbuox zaangc mbuo nyei, maiv dungx bun mbuo nyei maengc, bun mv dauh win-wangv fai mv yaangc jauv bieqc taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo maengc, zueiz taux mbuo nyei maengc oc. That means give no place to guilt, worriness, discouragement, depression, stress, jealousy, bitterness. Mbuo nor, Ging-Sou mbuox ziangx mbuo nyei. Naaiv gorngv taux za'gengh ninh gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv oc. Mv dungx bun mv dauh win-wangv gunv nyauv taux mbuo sienx fim. Yaac fih hnangv nyei ninh gorngv taux bun mbuo duqv hiuv taux mv dungx bun mv deix oc, mv yaangc nyei jauv naaiv haih bieqc taux mbuo nyei maengc. Mv dungx bun a place, mv dungx bun dorngx, dongh mv deix mv yaangc jauv haih bieqc taux mbuo jui, haih caaiv taux mbuo nyei dorngx, caaiv taux mbuo nyei hnyouv, yiem taux mbuo nyei hnyouv. All of the negativity don't have the power or the key to come into our basket. The only way negativity get in is because we allow it. Because we allow it to. Dongh mv deix mv yaangc nyei jauv, nzauh nyei jauv, maiv lamh kaux nyei jauv, maiv lamh hnamv nyei jauv, hnyouv namx nyei jauv, qiex jiez nyei jauv, haih bieqc taux yiem mbuo nyei maengc, haih bieqc taux mbuo jui gu'nyuoz naaic. Ninh mbuo mv maaih qaqv, ninh mbuo mv maaih fa'zei haih koi norm gaengh bieqc. Cuotv liuz mbuo bun nqoi nzuih bun ninh mbuo, mbuo paaiv ninh mbuo bieqc mbuo jui, mbuo zorqv mbuo koi nqoi mbuo nyei jui naaic jangv nyei bun ninh mbuo bieqc. Mbuo cuotv zorqv mbuo bun ninh mbuo bieqc daaih. Se gorngv mbuo mv bun ninh mbuo bieqc, ninh mbuo mv haih. Mbuo mv nqoi nzuih, mbuo mv paaiv, ninh mbuo mv haih bieqc yiem mbuo nyei maengc. Ga'sic mbuo maaih qaqv. We have the power and the key. We control what is to come into our basket. We have the power to what we ought to think about. Mbuo maaih qaqv, mbuo nanv jienv fa'zei. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo control jienv, mbuo gunv jienv. Mbuo haih bun haaix nyungc, mbuo mingh gaeqv maeqv maeqc mv yaangc nyei, gaeng ngaanc mv deix, mbuo daaih mv nongc, mbuo guangc mi'aqv. Mbuo dungx nyanc mi'aqv, mbuo mv nongc joi bieqc mbuo nyei zuiz aqv oc. Mbuo maaih qaqv, mbuo have the control. Mbuo haih nanv norm ga'maeqc, mbuo haih zoi njiec mbuo zuiz. Mbuo have the control, mbuo ginv jienv oc, nyungc-nyungc longx nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo bun ninh bieqc yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo maaih qaqv. Mbuo hnamv nyei jauv zoux mbuo nqorngv-famv, naaic nyauv taux mbuo nqorngv-famv, naaic nyauv taux mbuo nyei hnyouv naaiv. Mbuo maaih qaqv, mbuo maaih qaqv haih gunv duqv, mbuo maaih qaqv mv haih hnamv, mv haih bun naaic nyauv taux bieqc mbuo nqorngv-famv. Mv haih, mbuo haih maaih qaqv mv bun ninh haih naaic nyauv taux mbuo nyei nqorngv-famv, naaic nyauv taux mbuo nyei hnyouv. We have the power, we have the choice, okay? Ninh mv haih bieqc oc. We all have some kind of negativity in our life, but we are not going to allow that negativity take all the spaces in our basket, in our life. We are not going to allow negativity poison our happiness. Mbuo dauh dauh maaih mv yaangc jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh, mv gunv ih zanc naaiv zungv mbuo zueiz jienv naaiv, maaih nyungc baav daaih naaic nyauv taux mbuo nyei hnyouv, naaic nyauv taux mbuo nyei hmuangx doic, naaic nyauv taux mbuo nyei maengc. Mv yaangc nyei jauv, zoux bun mbuo, zongc bun mbuo maiv qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yiem naaiv mienh douc oc, naaiv mienh douc, mbuo hnamv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc dingc hnyouv oc, mbuo zuqc wuonv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx bun mv deix negative, dongh mv deix yaauc jauv daaih nzaeng nqoi daaih zueiz jienv, dongh mbuo horpc zuqc duqv yaauc nyei dorngx, duqv yaauc nyei ga'naaiv, bun yiem nyei dorngx naaiv. Mbuo mv bun mv deix dongh mv yaauc nyei jauv naaiv zoux waaic, daaih poison mbuo nyei happiness, daaih zoux mbuo nyei njien-youh nyei hnyouv, mbuo lamh kaux hnyouv, baengh orn nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv bun ninh mbuo daaih douc daic fai bengx cuotv mbuo nyei, mbuo nyei happiness yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo mv bun mv deix jauv daaih gunv taux mbuo. Hnangv nor mbuo, every morning we need to start out by emptying all the negativity out in our basket, out in our life. We are not going to allow negativity to ruin our day anymore, any longer. Hnangv nor mbuo jiez gorn norm hnoi, every morning, lungh ndorm nziouv mbuo jiez sin daaih, mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh, mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh dongh nyungc-nyungc mv yaauc nyei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei jui gu'nyuoz, mbuo longc cuotv, mbuo zorqv cuotv naaiv, mbuo fungx bun Tin-Hungh mingh, mv maaih yiem taux mbuo nyei maengc aqv, mv maaih yiem taux mbuo nyei jui gu'nyuoz aqv. Mbuo maiv bun, okay, mbuo mbuox Tin-Hungh, mbuox mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo maiv longc maiv zipv mv deix mv yaauc jauv daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc, daaih ruin taux mbuo nyei life aqv, daaih ruin mbuo day. Ih norm hnoi jiez sin daaih, mv gunv, okay, mienh mangc piex yie fai ni, mangc doqc yie fai ni, mv gunv yie nyei biauv yie za'heix yie maiv mbeu fai ni, yie mv bun daaih gunv taux yie. Yie kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh mbenc ziangx. Yie zorqv nqoi mv deix cuotv mingh, yie hiuv duqv Tin-Hungh, yie qiemx zuqc nyei, yie oix duqv nyei. Tin-Hungh da'faanh yie mbenc ziangx nyei jui, nyei jui maaih empty nyei, yietc norm jui mv maaih haaix nyungc, mv maaih mv deix dongh mv yaauc jauv dapv jienv, yietc norm jui kungx-kungx nyei. Yie sienx yie kaux gorngv Tin-Hungh, ninh zorqv longx nyei qiemx zuqc dapv nyei zuiz bun yie, yie zuqc duqv aqv. Negativity has hurt us long enough. We are not going to continue allowing negativity to control our life by holding on to them. Mbuo zuqc zuotc deic-bung guangc mingh. Mbuo zuqc zuotc deic-bung nqoi mingh. Mv deix mv yaauc jauv naaiv gunv mbuo maengc lauh aqv, la'nyauv taux mbuo hnyouv lauh aqv, zoux bun mbuo nyei hnyouv namx lauh aqv, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv qaqv lauh aqv, zoux bun mbuo discourage lauh aqv. Mbuo nyei maengc, ninh gunv mbuo nyei maengc daaih lauh aqv. Mbuo ih zanc jiez gorn mbuo zuqc ngaengc hnyouv, mbuo zingc hnyouv. Mbuo maiv dungx bun ninh aengx gunv jienv mbuo nyei maengc aqv. Mbuo maiv dungx bun ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo maiv dungx nanv jienv ninh yiem mbuo nyei maengc aqv. Don't hold on to them oc. We have to let it go. Aqc nyei oc. Aqc nyei nyungc baav jauv naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh mv deix mv yaauc jauv naaic, zoux bun mbuo guangc naaic gengh aqc nyei, zoux bun mbuo bungx nqoi naaic aqc nyei. Mv baac mbuo zuqc bungx taux nqoi. Mbuo zuqc bungx taux nqoi, mbuo mv dungx nanv jienv zietc nyei mbuo nyei maengc, nanv jienv zietc nyei yiem mbuo. Mbuo zuqc bungx taux nqoi. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh maeqv taux mbuo nyei norm mbu'ndoqv naaiv, mbuo nanv jienv zietc ga'naaiv, maeqv taux nqoi mbuo nyei norm mbu'ndoqv, zorqv nqoi norm mv yaauc jauv yiem norm mbuo nanv jienv naaiv guangc mingh. Liuz mbuo nyei hnyouv se haih maaih njien-youh, mbuo nyei hnyouv se haih maaih baengh orn daaih yiem mbuo nyei maengc oc. It's not harming them, it's harming us. It's take the space that's supposed to be the good thing in our life. Do not allow it to come in. Mbuo zoux naaiv mbuo maaih qiex jiez jauv naaiv, maaih mv deix mv yaauc jauv, mbuo hnamv mv yaauc jauv naaiv oc, mv yaauc jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, hoic zoux dauh oc, hoic mv zoux haaix dauh, hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Hoic zuqc mbuo ganh nyei hnangv, hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc hnangv, mv hoic zoux dauh. Mbuo kungx hnamv o, kungx gaav o, mbuo nyei maengc mv benx mv benx aqv. Hoic zoux dauh, dorh hoic zuqc mbuo, mv hoic zoux dauh aqv. Gorngv mbuo nyei fu'jueiv nor, nzunc baav fu'jueiv ninh daaih hlo jienv mingh, hlo jienv mingh. Ninh mbuo, mbuo gorngv ninh mbuo daaih, mbuo hlo jienv mingh, ninh mbuo mingh nziaauc jienv mingh. Ninh mbuo nyei jauv mv puix zuqc mbuo nyei hnyouv, ninh oix zoux mv puix zuqc hnyouv, mbuo qiex jiez jienv mbuo hemx zuqc dauh. Mbuo hemx zuqc fu'jueiv, mbuo qiex jiez zuqc mbuo ganh, mbuo ganh qiex jiez zuqc mbuo ganh hnangv, mbuo ganh qiex jiez zuqc fu'jueiv hnangv. Mbuo tengx duqv, mbuo tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo nyei maengc, goux ninh mbuo nyei maengc nor, za'gengh gunv ninh mbuo nyei maengc haih zoux Tin-Hungh. Mbuo bungx Tin-Hungh, mbuo fungx ninh mbuo bun Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh, mbuo sienx, mbuo kaux Tin-Hungh dorh longx mbuo, goux longx mbuo. Mbuo mv zuqc dorh gamh nziex nyei jauv, nzauh nyei jauv fai baengc nyei jauv daaih yiem zuqc mbuo nyei maengc, daaih gunv zuqc mbuo nyei maengc. Mv dungx allow oc, don't allow it to come in to our basket anymore. Mv dungx bun ninh haih tiux bieqc, haih koi nqoi mbuo nyei jui nyei norm guaaic naaiv, bun ninh haih bieqc daaih yiem mbuo jui nyei oc. Life is too short to go through it with negativity holding us down. If we empty out the negativity, if we make room for our basket, our basket will be filled with good things. Mbuo nyei maengc naaiv gengh nangv haic, gengh nangv haic. dongh mbuo dorh mbuo nyei maengc ziangh daaih, kungx zanc-zanc maaih zorqv kuonx hnyouv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Zorqv kuonx hnyouv daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv se mbuo nyei ziangh hoc dien nangv haic. Yie hnamv taux ziangh hoc, o, gengh maengc gengh nangv gorx, ih zanc naaic zungv buangv faah ziepc lamh taux 40 maah. It's not seem that long ago oc, mbuo nyei fu'jueiv hlo nzengc aqv, gox nzengc aqv, mbuo yaac gengh gox nzengc aqv, mv gaengh jangx zuqc oc, mbuo yaac gox nzengc aqv. Mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh benx bun mbuo nyei maengc naaiv gauh longx jiex oc. Hnangv nor mbuo zuqc empty out, zorqv guangc nzengc nyungc-nyungc dongh mv yaauc nyei yiem mbuo nyei maengc, dongh oix zoux bun mbuo hnamv mv yaauc nyei yiem mbuo nyei maengc, dongh oix zoux bun mbuo kouv nyei yiem mbuo maengc, mbuo zuqc zorqv nqoi. Zorqv mbuo nyei jui nanv nyei bouh doz da'gangx doz guangc nzengc mingh oc. Gorngv mbuo bouh doz guangc nzengc, we need to make room and God will fill it with good thing oc. Mbuo zorqv nqoi doz guangc mingh, Tin-Hungh zorqv longx nyei jauv daaih bun mbuo nyiec jienv, mietc, buangv nzengc, mienz nzengc oc. When we empty out worriness, God will fill with peace. When we empty out insecurity, God will fill us with confidence. Mbuo doz guangc nyei nyungc dongh nzauh yiem mbuo nyei hnyouv nyei, nzauh yiem mbuo nyei maengc nyei, nzauh nyei dapv jienv mbuo nyei jui gu'nyuoz, Tin-Hungh ninh zorqv dapv jienv baengh orn nyei, maaih lamh kaux nyei, maaih lamh hnamv nyei dapv jienv mbuo nyei jui, dapv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv lamh kaux nyei, mbuo maiv lamh kaux, mbuo maiv lamh hnamv nyei, mbuo zorqv doz guangc nyei. Mbuo oc, Tin-Hungh bun mbuo dapv jienv confidence bun mbuo, bun mbuo oc, bun mbuo dingc hnyouv, bun mbuo hnamv nyei. God is trying to fill our basket with good things, but there are not room for it. How are we going to have good things in our basket? Hnangv gorngv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx nyei, mbenc ziangx longx nyei, mbenc ziangx fuqv nyei bun mbuo. Ninh zungv oix zorqv daaih dapv mbuo nyei sui oc, bun mbuo duqv longx aqv, bun mbuo duqv yiem mbuo nyei maengc aqv. Mv baac mbuo zorqv mv deix mv yaauc jauv daaih gunv jienv dapv buangv ninh nzengc. Mbuo zaangc Diex Ziouv mingh dapv haaix? Maiv dorngx dapv oc. Maiv dorngx dapv daaih bun mbuo ni, mbuo mv duqv ni yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zorqv nqoi empty nzengc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nyei jui gu'nyuoz, mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc empty all of it out oc. Liuz mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh สร้าง maaih room, mbuo สร้าง maaih room daaih bun ninh dapv ninh nyei fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. From this day on, start emptying all the negativity out of our basket. Don't let any negativity to take up the space for the good that God has in store for us. Make room for God's blessing. Hnangv nor yiem naaiv, yiem naaiv hnoi, yiem naaiv hoc, naaiv ziangh hoc mingh doqc, mbuo zuqc zorqv nqoi dongh nyungc-nyungc zoux bun mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei maengc mv benx nyei, zoux bun mbuo nyei maengc kouv nyei, zoux mbuo nyei maengc qiex jiez nyei oc, zoux mbuo nyei maengc mv yaauc nyei. Mbuo zorqv nqoi, zorqv nqoi, dox guangc, lomh nqoi, zorqv guangc mbuo nyei maengc. Mbuo maiv dungx bun ninh daaih gunv taux mbuo nyei maengc. Mbuo maiv dungx bun ninh bieqc taux, bieqc taux yiem taux mbuo nyei basket gu'nyuoz. Mv norm biouv-huv, mv norm maeqc huv, mv norm ga'naaiv huv bieqc taux. Gorngv ninh huv nyei bieqc taux norm jui nyei daaih huv naaic, zoux daaih huv, youc liouc ninh torng daaih huv, zoux bun deix biouv daaih huv jienv mingh oc. Hnangv norm huv mbuo zorqv guangc mingh, bun Tin-Hungh zorqv guangc mingh, zorqv guangc mingh yiem mbuo nyei maengc. Liuz hnangv nor mbuo daaih maaih Tin-Hungh ninh mbenc ziangx haaix nyungc nyei bun mbuo, mbuo yaac maaih room. Mbuo nyei dongh mbuo nyei fuqv wuov deix, mbuo maaih ziangx wuov deix, Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo deix, dongh zoqc nyei wuov deix, yaac mv haih mingh huv, mv haih mingh huv jiex bun taux mbuo nyei wuov deix yiem mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo gorngv nyei, don't get strike out by negativity oc, but hit a home run oc. Se naaiv gorngv taux mbuo mangc taux nyanc mbaan nyei jauv, nyanc baseball nyei jauv. Mbuo ganh maaih negativity daaih nor, zoi jienv zoi jienv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mborqv nzunc mborqv nzunc, mborqv miss oc, mborqv, mbuo miss maengc, mbuo strike out nyei oc. Mv baac mbuo mangc dingc, mbuo mangc ziangx nyei, norm mbaan, norm ga'naaiv daaih ziangx nyei. Mbuo nanv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc yaac yietv mangc ziangx nyei norm baseball, norm mbaan, norm nyungc ga'naaiv mv yaac jauv yiem mbuo maengc, mborqv cuotv yiem mbuo nyei maengc, hit a home run, mborqv guangc nyei oc, yiem mbuo nyei maengc. Zoux mv dungx daaih gunv taux mbuo maengc. Mbuo nyei maengc se maaih njien-youh, mbuo nyei maengc se maaih baengh orn, mbuo nyei maengc se maaih lamh kaux, weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo mbenc ziangx cin-nzengc nyei yietc norm dorngx, yietc norm hnyouv, yietc norm basket cin-nzengc nyei, bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh mbenc longx nyei jauv, mbenc longx nyei ga'naaiv bun mbuo wuov, ninh mbuo se haih zipv, ninh se maaih dorngx dapv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc